Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Махкахой массаьрга салам маршалла ду. Тахана Ӏуьйранна Бельгера иштта сингаттам баьлла аьлла, цхьа вукху хаа хилла вайна, вай нохчи жима стаг Амирхан иштта урс тоьхна вийна аьлла. ТӀаккха дан хӀун ду те аьлла, иштта тхайгара дӀахьовснера тхо цхьацца интернет-ресурсашкахь, цхьацца информаци цунах лаьцна карийра тхуна, вийна хиларна, урс тоьхна хиларна, дов даьллачигахь хилла аьлла, иштта хьахдина. ТӀаккха тхоьга хӀума далур дарий те, гӀо-накъосталла оьший те аьлла, иштта цхьацца зӀене довла хьовсана тхо, тӀаккха цул тӀаьхьа оцу кхелхинчу кӀентан шичаца Асхьабаца къамел дар хилла сан, Асхьабаца довзийта цигара долу хьал муха ду шена хууш дерг. Асхьаб, хьуна Дела реза хуьлда, баьрра сингаттам болуш ахь и тайпа хеттаршна жоп ахь даларна, Дала иман чу собар лойла шун массарна, я АллахӀ Дела. ТӀаккха цо иштта хьахадира и гӀуллакх муха хилла, шайна хууш дерг, дов даьлла хиларна, тӀаккха урс дагах кхеттачигахь иштта юха скорый тӀееанчу моментехь иштта дӀавалар нисделла аьлла, иза элира цо, юха и куьг бехке дерг Ӏедало сацийна дӀавигна, чохь воллуш ву аьлла, иза а хьахади цо. ТӀаккха Асхьабига хаттар ас дича, адвокат лаьцна цхьана агӀор гӀо оьшуш а, кхидӀа хӀума а дуй, хьажа оьшуш хӀума а дуй аьлча, цӀа чунна шаьш ларалуш ду, оьшуш хӀума а дац аьлла элира цо, гергара нах бу кхузахь, хьан тӀе кхочехь бу, накъостий а бу, хьан тӀе оьхуш нах а бу аьлла элира цо, оцу кӀентан да а Польшехь ву окху сохьтехь аьлла элира цо. ЦӀа чунна оьшуш хӀума дац, ийша ша хоуьйтур ду аьлла элира цо. ТӀаккха сайгара ала лаьара суна, нагахь санна царна оьшуш хӀума далахь, вай хьовса накъостий ду, амма царел хьалха а довла, цхьа вайгара цхьа хӀуманаш леладан вай гӀертахь, вай йоӀарш хилла сахьт дац. Цундела цхьана агӀор кхайкхамаш беш а, я оцу комментарийшкахь яздошчигахь а, лара а лойла шу цхьана агӀор кхайкхамаш ма бахьара аш. Нагахь санна цара вайга цхьа гӀо-накъосталла оьшу алахь, цигахь Дала дӀахӀитта кийча а хуьлийла вай шадерш, я АллахӀ Дела. ТӀаккха тхайн ассамблея цӀарах оха цхьа Дала мукъалахь пресс-релиз а йийр ю, тхайна хууш дерг а цхьацца хӀума хьаха а деш хӀума дийр ду оха цигахь а Дала мукъалахь, юха оцу Бельги правительство Дала мукъалахь обращение хьовсур ду вай. И гӀуллакх шайн ма-хуьллу сихонца дерзадахьара аша, максимально по мере возможности открыто дахьара аша, и СМИшка цхьана агӀора харц хӀума ца дуьйцучу кепара, цунах зулам даьржар доцучу агӀор сихонца дерзадахьара аша аьлла, Дала мукъалахь. ТӀаккха сайгара юха боху ас, Дала гечдойла оцу кӀантана, кхелхинчунна, массо а дакъа мел кхочун Дала иман чу собар лойла. Кхин хьахдан лаьа суна, и гӀуллакх нисделлачул тӀаьхьа вайн гуш цхьа дика тенденци ю иза, тхойшта вайн бойшаьрга, безачаьрга тӀехьа-сехьа хатта дуьллучул тӀаьхьа, цхьацца вайн накъосташа хаамаш бира вайна, шайна хууш дерг довза а довзуьйтура, тӀаккха цхьацца хабар хилар вайн оцу Бельгера организаци ю «Дари добро» бохуш. Уьш оцу гӀуллакхана сагатдеш хьовсуш бу аьлла хабар хилар вайна. АлхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда аьлла лаьа суна царна, тохара и Бельгехь сингаттам баьллачу хенахь чӀогӀа дика хьовса а хьовсура уьш. АлхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда. ТӀаккха билггал хьахдан лаьара суна, тхуна и хаам бинарг цхьа молодёжный организаци ю вайна йойуш, The Lands of Heroes бохуш ю иза, английский маттахь иштта ю церан цӀе. Цара и хаам бира, цул тӀаьхьа иза контактан номер йоккхучу хенахь, церан ненан номер яийтар, цига дӀатоьхна, активно ца хиллачул тӀаьхьа, оцу Асхьабин номер а цара йовзуьйтура вайна. Царна Дела реза хуьлда аьлла лаьа суна, тӀаккха оцу кепара болх вай дика дӀабоьдуш хилча, чӀогӀа пайдехь хуьлу, сихпо болх а бало вай Дала мукъалахь. ТӀаккха билггал дика дер ду вай я хӀинца Бельгехь хиллехь а, гена вай далахь аьлла. Вай Ӏад ца Ӏара а доккха гӀуллакх ду иза, алхьамдулиллахӀ, доккха беркат ду иза, дехьа махкара, сехьа махкара вара аьлла, паргӀат цхьа а, ша верг и бала шена тӀе беанча санна, сиха хьийза а хьийза, алхьамдулиллахӀ, вай я окху Европехь даьржина делахь, вай цхьа къам ма ду, вай вовшах ца хьуьйсуш а ца довла. Массарна а Дела реза хуьлда, я АллахӀ, Дала шен дуьхьа дойла. Амирханна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, массарна Дала иман чохь собар дойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.